Très appréciée dans l'Égypte antique parce qu'elle est considérée comme une couleur divine, le bleu est méprisé dans la société occidentale à l'Antiquité. C'était au point qu'on s'est sérieusement demandé, et à tort, si les Grecs parvenaient à voir le bleu, parce qu'ils la nomment rarement et quand ils le font, ils associent ce qui est bleu à nos yeux à une autre couleur. Les Romains, quant à eux, associent le bleu à la mort et aux barbares. Barbares bretons et celles contre lesquels ils sont en guerre et qui se peignent le corps en bleu pour paraître plus féroces au combat. Avoir les yeux bleus était mal perçu et personne n'avait l'idée chelou de s'habiller de cette couleur. En latin comme en grec, le terme bleu n'existe donc pas vraiment, et le mot s'y rapprochant le plus, Kuruleus veut aussi bien dire bleu que jaune ou encore pâle. Lorsque les langues latines ont construit le vocabulaire du bleu, elles ont été obligées de puiser dans les langues étrangères. Le français s'est inspiré des langues germaniques, blau, blue, et de l'arabe, azrakou, pour azur. Sa présence reste discrète en Occident jusqu'au XIIe siècle où le dieu chrétien devient un dieu de lumière. Et là, on doit bien différencier la bête lumière terrestre, l'humaine, de la lumière divine, lux, à laquelle on associe le bleu comme le ciel. Oui, comme la Vierge Marie habite les cieux, on l'habille d'un manteau de la même couleur. Les rois de France en maître fashionista se montrent vêtus de cette couleur pour afficher leur pureté. Les grands seigneurs les imitent, suivis du reste de la société. Sauf que les teinturiers n'étaient pas du tout habitués à travailler le bleu. Ils ont dû faire face à une énorme demande et les mecs ont assuré grave parce que d'énormes progrès dans la maîtrise du bleu ont été faits et cette couleur a fini par devenir omniprésente. Artistiquement, les vitraux, les enluminures et les émaux s'habillent de bleu. Et petit à petit, le bleu devient un rival du rouge qui était jusqu'à présent la couleur préférée de l'Occident. Ces deux couleurs deviennent un couple de contraires, c'est quelque chose qui nous paraît tout à fait normal maintenant mais qui n'aurait pas du tout été dans l'Antiquité. Au Moyen-Âge, la mode vestimentaire est de couleurs vives. Mais au XVIe siècle, la réforme protestante moralise les couleurs. Une charte établit les couleurs déshonnêtes, rouge, jaune, vert, parce qu'elles sont trop vaillantes, et des couleurs honnêtes, noir, blanc, gris, brun et bleu. La mode vestimentaire s'oriente donc pour satisfaire la team des bons croyants. Au XVIIIe, de nouveaux pigments offrent de nouvelles gammes de bleus, comme le bleu de Prusse qu'un pharmacien berlinois passionné de chimie crée accidentellement alors qu'il cherchait à faire du rouge. Comme quoi, sur le nouveau continent, on découvre l'indigo américain, plus performant que l'indigo européen ou asiatique, et surtout moins cher malgré la traversée de l'Atlantique, parce que cette plante est récoltée par des esclaves. Ce bleu omniprésent influence l'art et la poésie. On devient fleur bleue et on crée alors le mythe du rêve et de la mélancolie. C'est aussi l'étiquette qui est posée sur la musique blues. Il n'y a pas de hasard. Jusque-là considérée comme verte, l'eau devient bleue à cause de la confusion qui s'installe sur les cartes géographiques. Bah ouais, on ne distingue plus l'eau des forêts. Le bleu qui était considéré comme une couleur chaude, oui, devient une couleur froide. C'est aussi au XVIIIe siècle que la symbolique sexuée des couleurs s'inverse. Le bleu comme la Vierge était jusque-là considéré comme féminin et le rouge comme le sang et la guerre masculin. Le bleu a aussi ce pouvoir d'accentuer le noir et le blanc. Un blanc bleuté sera plus froid qu'un simple blanc et la nuit sera plus sombre si elle est bleutée. C'est drôle parce que les Grecs qui méprisaient autrefois cette couleur l'ont aujourd'hui presque adoptée comme couleur nationale. Aujourd'hui aussi, les grandes organisations internationales ont comme ambassadeur le bleu. L'UNESCO, l'ONU et ses casques bleus. Difficile d'imaginer des soldats de la paix en casque rouge. Mal aimé au début de l'humanité, le bleu est de nos jours de loin la couleur préférée de l'Occident. Son omniprésence et son côté sage la font presque disparaître, la ramenant finalement à sa situation initiale de discrétion.